Rafaela, nos tur ta ya sa eigenlijk kaba kiko ta e último desaroyonan relashoná ku tormenta tropikal. Krus Kòrá komo un parti importante di esaki, kiko ta e preparashonnan ku ta tumando lugá na e momentunan aki? Bon, nos ta wak nos materialnan manera semper. Anto banda di esei nos ta wak nos miembronan mes tambe, ku nan mes ta prepará pa ora nan mester duna asistensia, nan por duna asistensia ku mente trankil pasobra nan mester prepará nan mes na kas tur eseinan. Nos den kuadro di esei bo ta mira kuantu hende nos tin aki i nos ta deliberando kon i kiko nos ta hasi pa e dia awe i tambe pa mañana Dios kier, por si akaso si un kos sosodé. Na ki momentu Cruz Kòrá ta aktivá mesora despues di e parti preparativo? Despues di reunion mañana Dios kier ku Rampenstaf. Anto ora nos sa kiko nos ta besi. Awor, un parti importante ku tur persona ta kuminsá puntra nan mes den kasonan manera esun di aki, e e shelternan. Kua ta e shelternan ku tin aktivo? Kua ta e shelternan den un estado oké? Kua esakinan ta? Bon, e lokalidatnan ku por bira shelter ta esnan di tur tempu, ku ta Rosa de Lima, nos tin Annie Conrad, nos tin Cruz Kara Abandabou, tambe nos tin. Sint Thomas College bieu. Eseinan ta esnan ku nos ta den tur tempu i te ainda ta nos por usa. Den kaso manera esun aki, kiko ta e prekoushonnan ku kada siudadano mester eigenlik tene nan mes na dje, nan kas, nan famia, etsetera? Eigenlik nan mester a kuminsá hasi e kaba, awor ku ta lat. Despues promé yüni tur hende mester tabata mester tabata kla ku nan kora limpi, nan palunan grandi mester di snui, nan mester a prepará nan paketenan di kuminda por si akaso un kos sosodé. Dus sperando ku. Si nan haci e caba anto sin cos pasa mañana escuerto mañan a lo menos nos ta basta bon na caminda. Nunca nos no ta spera nada erg pero den caso cu yega asina leu cu un persona mester bandona su cas, na ki momento e por acerca of yega na un shelter? E tin cu haci esey prome cu e mal tempo yega, so durante di mal tempo no hende sali yuda bo. Pues por lo menos 36 ora prome, 36, 24 ora bo mester ta pendiente. Pa bo mustra ku bo kas no ta den estado pa bo keda, anto bo ta bini remarke pa bai den shelter. No simplemente bo ta bai den shelter. Ki mensahe Cruz Cora Kòrsou tin pa tantu e miembronan komo siudadanonan? Nos ta preparando pa un fenomeno ku por pasa riba nos. Nos ta spera ke lo no ta e kaso, pero manera nos ta mira e tin chèns. Anto laga nos ta prepará mentalmente bon. Anto nos ta spera ku tur hende a prepará físikamente pa por si kaso ku a sosodé nos ta den bon kondishon. Manera sinti komo un parti hopi importante di Cruz Cora ta e miembronan. Den e kaso asina ki Cruz Cora no por funshoná sin e miembronan. Awor, ki mensahe tin pa e doño di trabounan den un kaso asina ki pa ku e miembronan ku ta nan empleadonan ku ta miembro di Cruz Cora? Ok, nos a hasi un apelashon na e doño di trabounan pasobra en prinsipio ora bo drenta Cruz Cora, tur hende ku drenta den Cruz Cora ta haña un karta bay pa nan doño di trabou ku nan ta den Cruz Cora. Anto esei ta enserá si kiko ta sosodé, nos lo hasi un apelashon na e doño di trabou pa e miembro por bini pa e duna un man. Anto den e kaso aki nos ta apelashon na e doño di trabou pasobra por ta mañana aki ta poko difísil pa nos sali manda e karta na mesora. Nos ta apelashon na doño di trabounan ku e miembro yega serka bo bisa bo ku Cruz Cora A mas un apelashon na dje pa e bin Cruz Kora pa nos bai yuda esunnan ku ta den problema. Ta bon, ta bon pa pa abo ku ta duna e trabou koperá moda ku e miembro por bin pa bai yuda e otro hendenan ku tin nesesidat di yudansa.